Folketinget qinaqqusaarneq maani kiumit nangeqqilerparput maani qeqqissimasut allangulaarput sikilluaqorusuppakkalu tamassi siullermik partiinaleqqamiit Hans Enoksen attaviitortiile Martinussen atassummiit Arnanguar Jeremiasen Inuit Ataqatigiinniit Arja Kemnitz siumummiit Aki-Matilda Høegh-Dam Demokraatinillu Anna Wangenheim tikilluaritsi. Tässä maani qinaqqusaarneq qinnersisartut apeqqutaanik ааllaaveqarpoq maani qinnersisartumik nalungilara tortia ilaqarputit qanormita apeqqutisaqarpa. Tässä Love Larsen oqartussaaffiit pillugit apeqqutissaqarpoq. Nalungilarput oqartussaaffiit suuteqaayuit suli nunutta angerlaanikuungikkai taakkunangalu oqartussaaffiin suuteqaayuisunit toqqaannartum nunutta iluaqutigisinnaasai kiap salliullu piarnertut angerlaakkusunneria peerusuppugilaatigut toqqaannartumi immaqa iluaqutiginearnerarsinnu nunatsinningaanniik inussisaleernermu inatsit immaqaluamma nununallanut oqartussaaffik assersuutiginnerpak taakkua kia sorliit pigaarnertut suutiginniarpai fiit angerlaaneqarnissaat Qujana. Apeqqitiineqartertassaavoq oqartussaaffiit nunatsinnut angerlaaneqarnissaat Folketingimi 32 piineqarpoq imapaasivara siulleq apeqqitigivaa aatitas naamik tortia apeqqitiineqartuttaakua ilaasatusaanginnamikkit. Tässä tungapput oqartussaaffiit salliullugit sorliit angerlaanniarneqarnersut Love Larsenip apeqqutigivaa. Paasinarpa, yes. Tulleriaallisi nappaanersi malillugu oqaasqartitassaavarsi siulliivutit atassummiit Arnanguar Jeremiasen. Ja, qujana apeqqimmut qujanaruttua ministitsalerinnerm oqartuttaafa eqqaangakku. Ukerpengertuni atassumingaani inatsartin siunnersiitiineqartaralorpoq inistitaqarnerm oqartuttaaffik angerlaatitsagipput. Tamatingilli inatsartin oqaliserisattatulluunniit qaqinneqarnaaerpo. Taamaammat atassummi sulissingerusupparput inistitaqarnerm oqartuttaaffiip angerlaanneqarnitsa. Atsersiitiginnarlugu piniartit pisatik tunitsiutsaqartingilaat. Taanna atassummingaani eqqimmaariffingaarput. Uunammin uingaliinamminerli tanamminersertut piniartit tunitsiueqartippag nunaqarfitsin. Kalaallunaan siammarterusukkalorparput puistamakkiis pisiarasinnaangerusullugu kisianni kalaaliinermin pingaartitseqisit uangut napaannarnitsatsin ааllaaviisimaseq puerlugu sulisimapput taamaan piniartit pingaartim nunaqarfinnaingallit aportarput aalisakkat tunisinnaajunaramik aalisakkat annikillingaangata ikersiistin taamaalla isimalliiteqalertarput kalaaliinerput pingaartikkitsingi piffitsangerpoq inissitsalerinerm oqartuttaaffik angerlaateriarligu uangut periaasep aterlugu tunisatsiilernitsarput Qanoq angerlaaneqassava soorunami Folketingim qaqinneratsingi qaqugu piarnerpaami ukerpatsaungerp atastip qaqittaqattaarligu suliniitingaligulu allat soqutiginngikkaat atassummiik akereermat Tile Martinussen attaviitoq taganna. Tak for spørgsmålet. Det er helt simpelt. Der er fuldt hjemtagelsesstop af sagsområder indtil, at de områder, vi har hjemtaget, er op til par. Vi bliver ved med at diskutere sundhedsvæsenet, som er et hjemtaget område. Vi bliver ved med at diskutere socialvæsenet. Børn, som har oplevet seksuelle overgreb, får ikke den hjælp, de skal have. En rapport fra 2018 viser, at 22% af børn og voksne og unge, som har oplevet seksuelle overgreb, får tilbudt hjælp. Det er simpelthen ikke godt nok, og det er et hjemtaget område. Noget af det, vi kan gøre nede fra Folketinget af, det er at sørge for, at der kommer noget med ind under justitsvæsenet, hvor man kan mægle, når du har været udsat for en kriminalitet i en lille bygd for eksempel. Ofrene skal ikke gå og dukke nakken. Vi skal have en offerpakke igennem, som også gælder heroppe som en del af justitsvæsenet. Altså, der er så mange områder, hvor vi trænger til at løfte herop. Tandpleje, ældrepleje,
før vi har de områder på plads, så skal vi da ikke hjemtage ting, forøge vores administration og forøge vores udgifter. For eksempel Fødevarestyrelsen i hjemtagelse af den vil tage estimeret 35 millioner kroner, og så 25 millioner kroner om året i drift, uden at vi har bedre rekrutteringsmuligheder. Vi forstår godt selvstændighedsstrømmen, men lad os lige være ansvarlige og sørge for, at de områder, som vi har ansvaret for, at det kommer op til par, og at folk i Folketinget så fra Grønland af får Danmark til at tage deres ansvarsområder mere alvorligt og har mere fokus på det, for de vil gerne samarbejde. Tilde Martinussen, Rønner. Agi Mathilde, Siumumeet, Napanikovutsit. Siutlornului muqquanaruissua apeqqummut tassa imaakkami oqartussaaffit folketingimingaanniit naalakkiilluti folketingim ilaasortat oqarsinnaangillat nunatsinnukassasor taanna oqartussaafigineqarpu inatsisartuningaanniit taamaakkaluartoq folketingimu isertut aamma pingaartumik suliarisussaavaat oqartussaaffit taakku 36 tungaanut ineriartortinneqassasut ukiorpassui sumiginnarneqarnikut taamaamma makku eqqaaneqartut assersuutiginnarlu immaa nerisasaqarnermut aamma tungasunik taaman suliassat isumagissavarput nunatsinni aamma pilersitsittisoqarnissaa naak oqartussaafi suli Danmarkimikkaluartor Danmarkip akisussaaffigivaa inerisaaffigissalluit oqartussaafitik suli Danmarkimiittut sumiginnarnagit inerisarnikuungittu ilaa inatsis allangornikuungit 1942-mingaanniilli inerisarneqassapput Akisussaafi sorlit angerlaatissavarput. oqaqqissaanga angerlaassinnaangilagut folketingimingaaniit folketingimi oqartussaafi eqqartortigit folketingi pisussaafigu eqqartortigit pisussaaffigaqarput assersuutigalugu qulakkiissallugu peqqinnisaqarfimmut tungangikkaluartut kisianni immaqa nerisassaqarnermut isumaginninnermut avatangiisinut tungasut ineriartortinneqassasut nunatsinni kalaallinit aqunneqarlutik allaffissorneqarlutillu taanna Danmarkip akisussaaffigivaa aamma qulakkiissavarput nunatsin ineriartortissagaat Qanorsulaqatiissiissavisik. Tamanna qanorsulaqatiissiineqarsinnaava. Tässä taanna toqqaannaq siunnersuutigissussaarput isumaqatiginninniarnerni siullertut iserutta. Inuit ataqatiinniit Aaja Kemnitz. Taganna. Ja, Rønner. Tak for spørgsmålet. Allerførst så vil jeg sige, at det skal ske et tæt samarbejde med Naalakkersuisut og Inatsisartut, hvad det er for nogle områder, vi hjemtager. Det skal være realistisk. Fødevareområdet, det koster 35 millioner kroner at hjemtage, og 20-25 millioner om året at drive det fremadrettet. Vi skal skabe nogle muligheder for at skabe økonomisk udvikling herhjemme. Det vil vi gøre i Folketinget. Det har vi allerede gjort i forhold til landingsbanerne, som der kommer. Hvordan vil I gøre det? Vi vil gøre det helt konkret i forhold til at sikre et fokus på turisme. Vi skal have afsat 10 millioner kroner til mikroinfrastruktur i Grønland. Det vil vi gerne gøre fra Folketinget, fordi på den måde der kan vi sikre, at turismen bliver spredt ud, ikke kun til Ilulissat og til Nuuk, men til hele Grønland. Hvorfor 10 millioner? Det er fordi, der er brug for et beløb til at sætte gang i de her ting. Og man kan sige, at det at lave en pontonbro for eksempel i en bygd, det kan skabe en bedre mulighed for, at turisterne kan komme mere ud. Det at skabe gangbroer for eksempel i UNESCO-områderne, det kan skabe nogle lokale muligheder. Aaja Kemnitz Larsen, Agereermat, Demokratineet, Anna Wangenheim. Taganna. Apeqqunquana siullert aam ersarissaarneqartariaqarpoq nunatsinnaminnersanuul inatsaqaatta inatsartut naalakkersuisullu aaliangersinnaaput qaqugu oqartussaafi tamaas akisussaafigilerusunnerluit Folketingim suliarisinnaasarpu unaavo siunertaa unaassappat siunissamin namminiilivinnissarput toqqissisimasum ingerlaneqarlini piviusorsiortunillu aalaaveqartun tungaveqarlunillu ineriartortinneqassappata quraayaasuqassooq pilersaarusiortoqassooq oqartussaafi taakku aningaasatiusunniutissaai iliniarsimassuttik pisariaqartitagu asiingitsullu pingaaruteqartut uagut tamakkiisum nunatsinni taakkua akisussaafigilissagitsiit qanorkivinniassaneripput minnerungitsumillaan pitsaasusaat eqqarsaatigisariaqarparput massakkummi akisussaafigisagut pitsaasusaa qiviassagitsi aam folketingim suliassarivarput nakkutilliisussaati taanau aqqanit danske ministerier peqatigalit inerisagassalliit tamakkua Anna Wangenheim, Agisiterareermat, Nadeqqameet, Hans Enoksen. Rønner,
siutarmik tupiusuutigilaarpara oqartussaafinnik eqqartuiniarsariatta uavut oqartussaaffi taakku eqqartorneqartut sanaarnikuungilagut aamma aperinataluunniit nunarputiunikuuat taamaammat massakkut suliassarpingaarnerpaajoor tassa nunamanna tiussagipput taavu taassuma kigunerisaanik aatsaat oqartussaaffiit uavut nammineq ilusilersukkagut inuiaat aattaavigaluit ingersannoqartussat ilusilersussavagut imaangitsoq taanskit oqartussaasuisa ilusilersugaat tigoriartugit aaqqissuusiniarsarissasuut ukiun triorneruun taamatut ingersatitaanerput allangortariaqalerpoq taanskit paasariaqalerpaat nuna manna namminer inoqarmat kisiani inuminik piineqanngitsumik aperinatalu tiunikuuaat massakkut tigоqqаассаварпут таава оқартуссааффиит налеққуссасавуут нунап инуинут аатсаа таамаалиппат тарнитта тиллернера инуианнут апууссиннаангуссаақ Hans Enoksen, Folketinget mot iserissitamanneqanoq anguniassavisiu. тасса qularingiipparput аама илунгерсууппарпут folketingimut isерниарсаралута paasitikkусуппагут инуиаат қаллунаат ааммалу нунарсуарми инуиассуиаллат уугалааллит намминеэртута нунаманна нунарпутигорусуккиппут aqukkusuleripпут oqartussaaффиит намминеқ илусилерсорниаригу таамаама сапиунната галааллисуиннартуунит оқалуккалуорта folketingimуқарниарпуут paasitillugit nunap inua aana taanna tusarnaassаварси имаангила оқааннарлуси нунааник анисиллугуарсаассагисси тасса налеққап агуниагаа нуна маанга утертиннеқассаақ Tamanna Folketinget qanoq angunaqarsinnaava. аама периарфиссаарпоқ 2004-мик 2009-мут намминерсорнэрмуинатсит иккуникуарпут тассанилу аама агуникуарпут оқартута аама folketingib акуаникуа галаалтит намминнеқ наалагааффингорниаруник аалеингиссаваат таамааммат массаккут аллаутаққиуннаартуит аалеингерниартигу пеқатииниартигу тапингиласи Hans Enoksen tulleriaariseqassappat tassa oqaatiineqarpoq apeqitiineqartini tulleriaarinissaq aama pineqarpoq sunassiullerpaatut angerlaakimaarpisiigtigimaarparput nunatsin тасуа нернангиллуинарлуаама налеққамик сиутлерпааюллу улунарпути уссаварпут нунарпут намминеқ оқартуссааффигилиссаварпут писуусутаи уумаатсут уумассуситтит тамааса ақуссиннаангортуит миннерунгитсумиллуаама ассерсуутииннарлуу нунатсинни америккармиураатаақарфеқарпут миннерпаамиллуунит аперинеқангникуунгилагут уагут таамаама нунарпут сиуллиуссаақ сулиассани Hans Enoksen oqartussaafi tassa 37 uani pineqarput taataatikkut tamarmiksiineqassaput ап тиуссаваут кисианни уаутсинут ааллаавииссаагу кинаоқарами акисеруусsuarmik мартериаамик анигааларпассуа налилиммик аллаффиссорнери ингерланеқассасут уанга иллиллуа ааллаавигалу тамассаккут ааққиссуусисариақалерпуут ааптаан оқалласиинеқарнерсиннаамат атассуммит наппаавутит Ja, uatassummingaannit paasiuminaatseqaara oqarteqarlini inissitalerinam oqartutaaffik Folketing aqutialiu angerlaatsinnaangikkiput peqqinnittaqarfik Folketing aqutialiu angerlaatsinnaangikkiput oqariartertoqartoq aasit Folketing qudaaningaanni aqinnialerpaating taava sook namminiilivinnita Folketingim qaqikkusunneqaqa nunatsinnin eqqartingatsa Folketingim susatsarinngira атаасингормиллин намминиливиннитсарпут Folketing оқартутсааффиингила уангукалаал пиарерит наммин оқааннартутсаавгут маан пиарерпугут намминиливиккусуппугут инивиа уумматаат эққерниааннарлигит укапаатиннеқарнера нааммалерпоқ намминерсиннаангутта таава наммин инивиат оқариартиитеқарниарта намминерсиннаалта такитериарлигу Susinnaangitsitut qalluna pisiteqattaanginnarligit qaqitteqattaarneq naammalerpoq una toqqaanaq Hans Enoksen periarfissippak akinissaanut ап нунатсинни ингерсаасарпут кроннори тунгавиалугу ааққиссуунеқарникууоқ аама намминерсорнэрмуинатсит атуалаарсимасариақарпаа тассанилу оқаатиинеқарпоқ галааттит инуиаат намминнер киссаатигиппассук нунартик наалагааффингуссасоқ таава исумақатииниарнерит Folketingimi ааллартиннеқассаппут тааннагуу налорнингиивиллуа тиуссаварпут
Amma tupigaara angerlaassiniartunilu oqaluttoq atassut illuatungaani peqqinissaqarfiguat tunniuttariaqarparpu tanmarkimut tauna taakku anguniakka pimoorussat uagut manna nuna aqussavaqput nammineq ataqqilaartariaqarparma uaoqaluttunga Kusanartim oqallinneq ingerlattariaqarpoq hansiinorsin oqaasissat nallasilaaru. tas ataqqinnittоqartariaqarpumaani oqaltinnermu uaoqaluppunga illiaperineqangilatit tasta tanmarkimut tunniussuiniarlutillu angerlaassuiniarsarisu qanerpaasariaqassalerput soorunami nalornissaqaat folketingimu ilaasortat imatu oqaloriarluti illuatungaatigut sukatarniarsarisugu angerlaatis uau nunarput inuilupilluit angerlaatissavaqput taanna qularineqassangilaq Qinaqqusaan kusanartim ingerlattariaqarparput marluinnaallisi oqallitsissinnaangiarsi naatukullam akitilerpakkit taasum kingernaparti allat aamoqaasqarnissan periarfississavat. Ja, qoyan periarfitsamut. Uangut namminersit nerisitsaati oqansuliaritsallu nalinginnerpaavangut. Taamaam oqarpungut taan angerlaanniartingit. Sengiiffiginerpaasarput artingarput uterteriarlingu nukitterfigiartavarniartingit tingeqqillingulu. Naminersernam inatsim allaqqavoq kadaal oqaasi nunatsin pingaarnerpaajusut inatsartinikua inatsilia allaanerititsisut Atassut akereermat inuit ataqatigit Aaja Chemnitz Larsen. Er det sådan her, vi gerne vil repræsenteres i Folketinget? Det er jeg nødt til at spørge. Det her med, at vi ikke kan finde ud af at tale med hinanden, at vi ikke kan tale respektfuldt om hinanden, det synes jeg er noget, vi er nødt til også at diskutere. Der er ingen tvivl om, at den her valgkamp, den har været hård, den har været meget personlig, også rettet mod mig. Og jeg synes, det er vigtigt for mig at sige, jeg synes ikke, vi skal buge til hinanden. Jeg synes, vi skal vise respekt, også selvom vi har forskellige holdninger. Jeg synes, det er vigtigt at sige, der skal være fokus på sagerne. Det er det, folket har brug for. Der er så mange sager, som stadigvæk ikke bliver løftet Aaja, hvordan har i det været Folketinget. hårdt mod dig? I Folketinget, der tror jeg, det er vigtigt, at når vi løser de her ekstraordinære sager, som vi har gjort på socialområdet, som vi gerne vil på sundhedsområdet, at vi så ser på, hvordan finder vi nogle langsigtede løsninger herhjemme, hvordan samarbejder vi, ikke kun i Folketinget, men også imellem Inatsisartut, Naalakkersuisut og Folketinget. For det er det, folket har brug for. Nogen, der ikke bare diskuterer med hinanden, men nogen, der rent faktisk har fokus på at løse sagerne på vegne af befolkningen. Rønner. Aaja, hvordan har det været hårdt mod dig? Der har været rigtig meget fokus på, hvad jeg har sagt. Og jeg er nødt til at sige, at hvis man hele tiden er travlt med at fokusere på, hvad er det, jeg siger, så er jeg nødt til at spørge tilbage. Hvad er det, jeres politik? Hvad er det, I gerne vil på i forhold til børn og unge, der oplever et seksuelt overgreb? Når det stadigvæk er 20% af vores børn, der oplever et seksuelt overgreb, så er vi nødt til at diskutere det. Vi er nødt til at kigge os selv i øjnene, også når det ikke er pænt, det vi ser tilbage. Det vi oplever, det er 88% af sagerne, anmeldelserne om angreb på børn, de bliver afvist i retterne. Det synes jeg er et klart tegn til alle partierne om, det er noget, vi er nødt til at gøre meget mere ved inden for justitsområdet. På sundhedsområdet, der er det vigtigt, at vi samarbejder mere med Danmark, specifikt i forhold til kræft. Ja. Fordi der er dobbelt så stor sandsynlighed for at dø af kræft i forhold til Danmark. Og der vil vi gerne være med til at sikre, at man får direkte adgang til Danmark, til de her kræftpakker, og man ikke skal frem og tilbage fra en bygd for eksempel til Nuuk, og så tilbage igen til bygden, og så til Danmark. Direkte adgang, det er det, der er med til at sikre, at man får endnu hurtigere hjælp, og endnu flere, de kan overleve kræft. Ja. Aaja Chemnitz Larsen akisiteramat akimatilda siumame. Siullermi eqqaarusuppara naak ilaannikkut isumaqatiinginneru taqqummertaraluartut tusaasinnaasarama lilluu naaperiaatigisinnaassagu amerlanerugaluarput soorlu aamma atassummingaanniit oqaatigineqartu nerisassaqarnermu tungasut imaluunniit naalagaaffinngornissap aqqutaanut aamma aqqutissiussineq tassa taamaammat siumumingaanniit assammik isaassivugut aamma suleqatiginnissamut soorlu taakku suleqatigissutigisinnaagиgut assersuutiginnarluu oqartussaafiit suli Danmarkimiittut inerisarneqarsinnaapпут nunatsinni kalaallinik naak suli oqartussaafi Danmarkimiikkaluartu soorlu nerisassaqarnermut aamma tungasunik toqqaannartuniniaaneq uagu aallussinnaaniassagatiu Danmarkikkoqqaarnata suleqatigiffissau amerlanerupput taakku eqqartortigit
Kingitsortut Sille Martinussen akisiterassuutit taasum kingerna Sille Martinussen akisiterarerpat apequmtullianingerlaqikumarpu. Ja, jeg får rigtig mange beskeder fra vores medlemmer, så jeg vil bare sige, at den eneste mulighed, der er for at stille op, det er som løsgænger, det er selvfølgelig med Samarbejdspartiet i ryggen. Når det så er sagt, så vil jeg godt sige, vi er nødt til også at tage de sikkerhedspolitiske briller på. Det er meget fint, at vi diskuterer en hel masse hjemtagende områder, og hvor vi eventuelt kan lave nogle samarbejdsaftaler med Danmark. Det skal vi selvfølgelig også de steder, hvor vi kan. Men lad os lige få fokus tilbage igen på Folketinget, fordi det er meget populisme, der kommer her. Det bliver sådan de næste 4 år, at vi står i en krise i verden, som er en energikrise, en fødevarekrise, og det kommer til at påvirke især vores største erhverv, fiskere og fangere, og så kommer det også til at påvirke bygderne. Og når vi snakker klima- og miljøpolitik, så er det faktisk også bygdepolitik, fordi alle de huse derude, der bliver fyret op med olie, som ikke har tætnede vinduer, som ikke er blevet renoveret, som er blevet forsømt herhjemmefra, kan vi ikke søge nogle udviklingspuljer sammen med Danmark om at gøre det her. Dansk Industri har tidligere været heroppe og sagt, vi vil godt hjælpe med at bygge nogle steder, hvor der er rentabelt, hvis vi får et fornuftigt afkast af det i samarbejde med de grønlandske myndigheder. Det vil frigøre pengene til, at man kunne renovere ude på kysten, og det er den slags ting, som vi skal have fokus på, og ikke bare mudderkastning, eller hvad for nogle resultater der er for siddende medlemmer. Selvfølgelig er der resultater for dem, ellers ville de have gjort deres arbejde dårligt. Og selvfølgelig skal vi være respekt for hinanden, men altså, vi er også nødt til at kunne samarbejde med de danske partier, og ikke kun med de grønlandske partier. Altså, det er ikke dårlig. Demokraterne med det, så kan sige Anna Wangenheim. Qoyana tusaallu assorissuat numaamерpunga ilumutama oqartusaaneran illersuinneriva imminissarsiuinnarluni partia taassiakkaani iluareqqusaarnerni pilimmiqqineqqusaarneq eqqaamaneqartariaqarpornunatsinniuna oqartussaavi nukittorsarniarigut oqartussaavi taamaani aqunneqartut inatsartutigut naalakkersuinikkullingerlanneqartit folketingimi pisussaafigissavарпут pisortatigoortumik ataatimitia aqqalutiali suleqatiginissaat taamaaliorniku aatsaa suleqatigin pitsaas inungorsinnaau unnipaa umminerni oqaqqinartariaqarpunga folketingimi suliassaangilaq namminniilivinnissam siunnerfeqarlun oqaaseqarneq taan innuttaasuni aalaaveqartussau maannunatsinniit taanalu inatsartutigut naalakkersuinikkul suliassaavor pingaaruteqartoruissuaq taamaan folketingim ilaasortaasu partiikisis aalaaviginai kisian inuaqatigitamarm oqariartuutaa tungavigaligit peqqissaartim suleqatigiitussaap folketingitigut Tamassi akissiteqareerassi oqallinnequan sivisisinnaaloorpo pingaaruteqarporli qinersisartut apeqqutaat aama tusaanissaat taamaam qinersisartumik apeqqutiqartoqalerpoq tortia Ja, maaninukorfaqatigivara Busta Bertelsen tanna nunaqarfi folketingimi eqqaneqarsimaneripillui apeqqutissaqarpo. Nalungikkaluarpara inatsiartu suliassarigaat inatsiartunul tungassitaqaaluartoq taamaammat inat folketingim ilaasortilaata eqqaasimammagu nunaqarfinni matoorisariaqartugut ingerlattaariaqaleqqagipput nunaqarfi matooqarlugit tasimaappo folketingum isaqaluarussi nunaqarfinit imaatulissavisi tatiinnikkunnaarlusi taama sakkortutiisamik avi tanmakkimi imaattut piitsiik tamakku atorluisaqqumiissuisi kalaallininaani nunaqarfi matooqartariaqalersuk imaappa folketingimu qinerussi inuni nikainiinnersi pigilissavisi nunaqarfinniillu nikainiillusi inuulissavisi Qoyanaq Aya tanakisinnavat Aya Kenneth Larsen. Qoyanaq apeqqut qoyanaq. Allerførst så vil jeg sige, at jeg vil gerne have den her mulighed til at præcisere. Jeg har ikke sagt, at bygderne skal lukkes. Jeg synes, det er rigtig vigtigt at understrege. Noget af det, der er vigtigt for IA, det er at ture og sige de ting, som er en svær debat. Og det vi oplever, det er, at 300 de flytter fra bygderne hver dag, eller hvert år. Og det er vigtigt, at vi har fokus på, hvad det staten kan gøre også for at bygge livet op ude i bygderne. Vi har været med til at sikre, at der er historisk mange kommunefoder, men staten har forsømt de opgaver, som de har ude i bygderne stadigvæk. Det, at kommunefoderne ikke får særlig høj løn, det, at de ikke har de ordentlige rammer til at løfte deres opgaver, det er noget af det, som er en kæmpe stor udfordring. Og herhjemme, der har vi en kæmpe opgave med at sikre, at der er velfærd for vores alle børn rundt omkring i hele landet.
Jeg tror, det er vigtigt, at man husker på, når man sidder i Folketinget, så repræsenterer man ikke kun et parti. Man repræsenterer hele landet, og man er nødt til at repræsentere bredt. Og vi har et ansvar, også ude i bygderne. Og det var noget af det, som jeg italesat. Når jeg oplever, at rigtig mange børn ikke har mulighed for eksempel at få anmeldt en seksuel overgreb, fordi at der ikke er kommunefoder, så er retssikkerheden udfordret derude. Og vi ved samtidig også, at når sundhedsområdet bliver sværere og sværere ude i bygderne, når vi ved, at skolerne også er udfordret, socialområdet også er udfordret, så synes jeg, at vi svigter vores bygder ved ikke at italesætte, at bygderne er underprioriteret. Jeg synes, det er godt, at Naalakkersuisut har holdt en bygdekonference, og vi italesætter de vilkår, som der er. Og jeg synes, vi er nødt til at være særlig opmærksom på de børn, der lever derude. Hvad er det for nogle vilkår, vi skaber for dem? Hvad er det for en retssikkerhed, vi skaber for dem, når det er, at vi ikke tager vores opgaver alvorligt? Både i Folketinget, men også i Inatsisartut. Der er rigtig, rigtig mange opgaver, som vi er nødt til at italesætte, men jeg er også nødt til at sige, at vi er nødt til at gøre det på et ordentligt grundlag, og ikke ved at sige, at jeg har sagt nogle ting, som jeg ikke har sagt. Røanna. Arja Kemnitz og rejserer med demokratiet Anna Wangenheim. Siullertu tupigisinnaavara akissutigineqartu inui ataqatiginingaani taamat oqammat tassami koanneerik ersarilluinnam qulequtaanikuuga nunaqarfiit matooqarneqassapпут ilaatigu tungaviivaa atugarissaarneq unammillerneqammat taanalu atugarissaarn ilaatigu danskit akisussaaffigillugu aaqitassarigaluaraanik aam oqariartortiqarpo taamaakaluartorl ukiu affinmarl folketingim ilaasortaanaan akisussaaffigissangikkaluarpa atugarissaarneq danskillu akisussaaffigisa ineriartortissalluit ismaqarpung immin taan assortortoruissuuso demokrati nuai politikkeringilarput nunaqarfin matooraannissa kiffaangissuseqarsinnaasariaqarp innutaassumiliuni nayuaqarsinnaat taanissaminnik aningaasarsiornunatsinnu kittorsartariaqarparput ajoqaluartumil naalakkersuinik am aningaasarsiorfissat massakkut kipisinneqarput taamaam suliassarpassuaqarpugut minnerungitsumillu danskit oqartussaafi nunatsinnut tulluarsartariaqarput nutartertariaqarput taamaalillit nunaqarfi aam atugassaaritaminik qulakkeerinnittussaassuk. Arja, har du sagt eller ikke sagt, at bygderne skal lukkes? Noget af det, som jeg italesat i Folketinget, det er, at folk de flytter fra bygderne 300 hvert år. Og der er bygder, der lukker ned på grund af, at folk de flytter. Jeg tror, det er vigtigt, at vi som politikere er nødt til at se ud over de overskrifter, som medierne skriver for det første. Og så er jeg nødt til at sige, lad os snakke om visionerne. Lad os snakke om, hvad er det, vi kan gøre for at skabe nogle bedre vilkår i hele landet. Vi har et kæmpestort udfordring, som vi stadigvæk er nødt til at italesætte. Så du har ikke sagt det? Altså, jeg har italesat det her med, jeg synes, det er vigtigt, at vi har mere fokus på bygderne generelt, og at vi har fokus på hele landet. Inger Sakkepugut. Agi Mathilde. Simomit. Apaqutaqarsorileraluarlatinuna. Tassa qulakkiiginnassavaqput siullermik unneqqarilluni politikkerneq pingaaruteqarmat inuiaqatigi uupakaangilla tunaluunniit fiansyynikkut toqqaanneq aallakaatinneqarsimasu takuneqaqqissinnaao oqqanoqqissaaq oqartoqarnersoq tassani oqaatiginnarsinnaavaa soorunami partiit suullunni uausuluqatiginniarsinnaavau kisian nunaqarfinnut tungatilluga eqqartorneqalermat toqqaannaq apeqquteqarpugut ilumu taamannak isumaqartoqarnersoq erseqqissumil akineqarluta tassani oqaannassaanga uagut siumumingaaniit suliqatigisutiinaviangilarput nunaqarfiima tooqarneqassappata uagut nunatsinningaani tamanna aaliangigassarivarput folketingimingaani qanganut aaliangerneqartarnikuupput nunaqarfiima matoorinneqarnissaat qanukinguneqarpa tamakku uteqqikkusungilagu taamaam oqartussaafi utertinnikuuagu nunatsinni Manalu Dava Atavitumit Tille Martinussen. Tak for det. Og tak for spørgsmålet. Man kan jo spørge sig selv, når man bor i en bygd, om vilkårene er blevet bedre ved at stemme på de etablerede partier. Det mener vi ikke. Når vi snakker klimapolitik, som jeg sagde før, så er det også bygdepolitik.
Altså, hvor meget forbruger utætte oliefyr ude i bygderne, små huse med skimmelsvamp, hvor der er åbent op foran. Vi har set masser af tilfælde af ældre, som ikke kan få repareret noget. For eksempel så var jeg lige i Raradassouartiat her for nogle uger siden. Deres plejehjem er fyldt med skimmel. Hele bygden er fuldstændig ren for affald, og alligevel så har vi det sådan i Nuuk, at der er helt vildt langt dertil. Det er der jo ikke. Der skal ikke være splittelse mellem Grønland og Danmark og Færøerne, så længe vi er i rigsfællesskabet. Der skal ikke være splittelse mellem bygderne og byerne. Det er nogle kunstige skel, som vi sætter op mellem hinanden, også mellem rige og fattige. Vi er nødt til at samarbejde, og vi er også nødt til at lave nogle udviklingsprogrammer for bygderne dernede. Vi har sagt det tidligere, men jeg gentager det gerne igen. Vi er nødt til at lave et distributionsnetværk for vores husflidskunstnere og vores small-scale operatører. Vi er nødt til konkret at sørge for, at der kommer noget mere byggeri, for eksempel i de store byer, så vi får frigjort penge herhjemme til, at bygderne og ældre kan få deres rammer forbedret. Vi er nødt til at samarbejde om, at bygderne også får et erhvervsgrundlag, som er muligt, for de vil gerne. Deres økonomi bliver ikke bedre af, at de står og skælder hinanden ud her. De bliver bedre af. Jamen, jeg har lige sagt fra Folketinget af, vi skal da have forhandlet nogle pakker hjem. Vi skal snakke med dansk industri. Vi skal frigøre nogle penge heroppe i de større byer, så de mindre byer kan komme til gode. Og så skal vi have lavet noget eksportnetværk ude i verden, som vi har sagt fra starten af. Vi sagde det allerede den første. Vi siger det også nu. Og så er der sundhedsområdet. Der må vi bare acceptere, at vi er nødt til at få flere danske medarbejdere indtil vi har vores egne. Hans Enoksen Arnangorlene Sydi Idis Oras Ringidese. Hans Enoksen Dagan. Tässä ukiorpassuarni nunaqarfimmiinuuneq annertuumiaqartorneqartarpoq misiissutsit sakkortuut aqusaartarpagut nunaqarfiit inuiarneqarnissaat eqqartorneqaleraan aamma uanammineerlunga misiinikuara ikingutikka ilaquttakka nunaqqatikka pingitsaalillui nunaqarfimmingaanik noorartinneqartut allaat qialluta inuulluaqqiortortarpagut qullissat takuarput allaat uagut tassaniinkaluarlua sunnertilluta qulliliugut aamma pingitsaalilluta nussuineru kiunerisaanik inuppaaruussuinnartorneqarnikuugut taanna annernnartoruussuunikuuvoq taamaammanunu nunaqarfimmiu aamma akiqortuusugut tunniutiinnarusunngitsugut kalaallisuinnartuni oqaaseqaaluarluta allanut nallersuukkusuttartugut taava ukiorpassuarni taamatut eqqartuinerit ingerlaarput massakkut nunaqarfinma tusiniaanermi oqalunneq aamma utertittilaaruusuppunga tassa uagut illuatungiliuttaunit nalaani siumukkut demokraatillu nunaqarfi ati tamaasa taagorluit allaa itillertaallugu inuorunneqartussatutiunnersuutiineqarnikupput taamassakut soonguna allaanerusumi eqqarsalersimasut matusinissami oqariartornikupput uagut akiornikuuagut inuataqatiillunaleqartu taamaammat folketingimi ersaarissumik oqatigissavarput uagut illersussiatsiit nunaqarfimmiut imaangilaq ataasiinnermi oqaaseqarmaa taakku inuiarneqassasut qularissangilarsi nunaqarfimmioqatikka illersuussagassi taakkuinnaangillat aama kangerlussuarmiut narsarsuarmiut lumassakkut mittarfissua atulerpata inuurusarniarneqartut taakku illersorneqarneqangiltat naalakkersuisu oqatiginni taamaammat illersorneqarnissarsi aama ilissi qularissangilarsi Hans Enoksen oqaasqaridermat atassummiit arnanguarhiramiasen. Ja. Qoyanaarutsu apeqqimmun atassummingaanniit uaat nunaqarfimmaannaiaqartituut anneraara nunaqarfinma tisinerma oqaatsimillin tusatsilluga nunaqarfiit nukingaangut innittaa nukittiupput namminersinnaassut imminnapatitsinnaasut inissitarseernikkut periarfitsaluttigingalooraangamilliinniit ikeeqatingiinnikkut aningivisarput aadisakkat isimalliitigineqarsimapput taan eqqaareppaa uteqqitsangila oqarteqaaloorpoq ippatsaan raatiukkoornitsinni ippatsaaningua nunaqarfim pillunga nunaqarfiit illersernialerikka taamaatteqangila avingaarsimasimi iniineq sungiisimavara taamaammal atingatsarit taas ilisimaarilluinnarligi aamma
ukipingasyynnangu nunaqarfimnaingaqarnikuungalorlunga nunaqarfimmi siuarsaaneq аннертеерутсу ингерлаппара нунатсин таманут ингерлатерқиккусутара култоорерпут эққартернеқартарпо нунақарфиинну киттинерпааюппут илисиматсорфим илинниаақарлинга аммеринерм сианигисақарнага нунақарфим пингама нунақарфимми илинниартиппаанга атерсиннаангерлугу аама нунақарфиит пингаартитсимагаанни соо инеққортутис малиллигу меққат амерлатсаа малиллингит таамаалла илинниартитсистит ингерланнеқартарпат нунақарфиит ясапеққут нипикиллилерпарпут апеққутим туллианнут ингерлаққитариақалерпугут апеққут туллиа апеққутеқартуссап туллиа тассаавоқ имарсиорнэрми илинниарфимми писортарпин уулисен нунитсини инунуутеқарнер пингаарнерсаа тассаавоқ иммаккут инунуутеқарнер тааккуллу иммаккут инунуутеқартут укуусиннаапут такорнериалерисут аалисартут ассартугалерисут ангаллатиник пигинниттут таакку тамармик данскит имаан оқартусақарфианиит сифарстøvelsimit киффартунеқартарпут налунаарутит инатсииллу амерласуут танмаркими атуутут нунатсинни оқартусақарфиммит атуутиннеқангиллат таакку инатсиит налунаарутиллу атуутиннеқангиннери писсутигалуу нунатсинут има каллуаавоқ намминерсорнерулутик оқартуссат сулиффеқарфиутааса илаат ангаллатитик танмаркимут ангерларсимаффеқартилертиппаи кингунераалу нунатсинни акилераартаасарсимасут аннаанеқарлутик нунаққатигисимасуул амерласуут имарсиортут танмаркимут нуусималерлутик имарсиортут тупиннангитсумик нунами сулисартут ассигалуит пииннаати таафеқарусуппут тааналу нунатта аватаани навақарнэрмиккут писсарсиарисиннааваат қаноқ илиусеқассависи имаани атуисут атугаарисаанут қуянаа пен улисинни поqaatigivaat tassa imarsiorneq folketingimit suti paareneqartoruissuor taamaalillunilu imarsiortut arlallit Danmarkimi attraasqartarlitik nipigilaarami maani paasivarsili tassa apeqitaa unaavoq unaa akisussaafiit imarsiornerm tungasit qaquummita nunatsinnut angerlaaneqassappat paasinarpa ja наппаасеқассава имарсиорнэрмук тунгатиллугу Hans Enoksen налеққамит Quinaq apeqqut soqutiginartoq tus ukiorpassuarni inatiartuni aama eqqartortarparput nunatsinni imarsiornermu inatsit eqqunneqartariaqartoq aama ilumoorpoq tuaviornerusariaqalerpuut massakkut ajoraluartumik isiginnaartuinnangornikuuguut umiarsuassuagu tikikkaangamik orpoimik allassimus takusarpaut uffalu inuiaqatigit pigigaat inuiaqatiginamminneq aningasalersuat таамааммат мумиситтисоқарсариақарпуама тассууна ангерсарсимаффиат нуунеқартариақарпоқ нунатсиннут акилераартарнернissaат аққутиссууниарлуу тааккуиннаангиллат аама синериссами умиарторторпассуит атугаат питсангорсартариақарпут аннаасиниарнеқ аама эққарсаатигалу умассаккут политит ангалтатаат аннаасиниарнерми аторнеқарсинаангитсут эққуннеқарпут классфиперит пингортитамут наапертуутингиллуиннартут аннаасиниартарнеқ аама таамааттаат илулиссани иликортери исиинатсериссикуятаанилу иммиккут саниатиусиллиммат атортиннеқарпут нуна 44000 километрими синериалик таама атуассақартиннеқарсинаангилақ қаллунаат наалагааффианнингаани таамааммат уани апеққутиинеқартут тамааса исумақатиеққиссаарпа катаперсерсорнеқартариақарпут ааллартиттариақарпут тааккуиннаангиллат аама синериссами килисаатерсортуут киккут инуттатсиуммиваат амертанерпаат нунами алламиут инуссиарнисаарнерпут ангиваллаарпоқ иноқатитсиннут уаутсиннулти султисилаариарта нунаманна инуилу ааллаавигалуи таамааммат таперсерсуссаарпу иллерсорлуулу qanorsukkatiisam angerlaaniarsinnaavарпут folketingimi тасса савалиммиуни писсутсит ривиараани қангалили тигуммерерпаат аама тигуниалерамикку акипауаниккалуартут налеққусарникууаат имминнут массаккуллу умиарсуарник наккутиллиинерит савалиммиуни ингерлаллуарторуussууппут савалиммиут сапингиппата qularingiipparamagуут сапингиккиппут таамаан пиартуми тигунеқартариақарпут Hans Enoksen qoyanaq
Hans Enoksen agereret med at give Mathilde Hydam. Siumut. Siullhermik apeqqutaqartumut quyaanaq Bent Olsen. Tassa oqartussaavik tassunga tungasoq annertooriussuuvoq ilaatigut soorlu eqqaaneqartut makkua imarsiornermut tungasul kisianni arma pingaarnertoorlu ассерсуутигиннарсинаарпут умиарсуит эққарсаатигиссагаани аама регистрернеқартарнерит ерфаласулернеқартарнери калааллиллуни ерфаласорпут аама аторнеқарталерниссаа сорпассуартигут имартумма таппингасоқиусамик акиссутиссақарпуга сиуллертут инатсит туллуарсассавагут калааллит ааппааттут калааллиник инутталерсорнеқассаппут пингаюаттут оқартуссааффит таамаамик сули танмаккимииккалуарлутик инерисарнеқассаппут нунатсинниитсиннеқалерлутик тасса тааккусиуннэрсуутигивагут сиумамингаанниит аама исмақатигининниарнэрмут ингерлатеққиссамаарпагут Aki Mathilde agereret med Mana Aya. Ja, Rønner. Også tak for spørgsmålet herfra. Allerførst så vil jeg sige, at på de her 32 områder, som Danmark har et ansvar for, der må man bare erkende, at Danmark prioriterer ikke Grønland som det første. Det at sidde i Folketinget og lave et rugbrødsarbejde hver evig eneste dag og være med til at sikre, både på det her område, men også på alle de andre 31 områder, at Danmark husker på Grønland. Det er en vigtig del af arbejdet. Det at sætte sig ind i tingene, det at få borgerhenvendelser, det er det, vi har gjort i Folketinget. Vi har stillet 400 spørgsmål inden for de sidste 3 år til ministre på forskellige områder. Det her er ikke et område, som vi lige er klar til at hjemtage. Det vil være at stikke folk blå i øjnene og sige, at det kan vi gøre i morgen. For det vil koste nogle penge, og det er vigtigt, at det vi gør i stedet for, det er, at vi presser Danmark til at optimere det her område, fordi de løser rigtig mange af områderne ikke godt nok i dag, og det vil vi gerne ændre. Så det at stille spørgsmål, det at holde møder med ministre, det at være med til at tage ting op i Folketinget. Vi har lavet en hav af beslutningsforslag i Folketinget også om forskellige emner, så på den måde kan vi være med til at bringe tingene op, også i Grønlandsudvalget. Men det kan også være, at det er i et helt andet udvalg, vi skal gøre det, blandt andet også i forhold til EU, hvor der også er rigtig mange udfordringer. Aya Kemnitz agereret med Demokratinet Anna Wangenheim. Rønner. Атаатимититериа пинеқартут дански атаатимититериан кисиан амнунатсин атаатимититериа илумин сулеқатигииллуарсиннааппут киссаа уна қулааяртиннеқарниссаа тасса илинниарсимассутсиккусуу писариақартиппагут анингаасарсиорфиссаттут илуанаарутигиссагитсииттаусууннукуа қулааяртариақариппут тассин суликиллинникуунгилагу исмақарпугуллу нунатсин анингаасарсуарн инериартортиннеқассагини тааккуами иннерпаами қулаккернеқартариақарпут аама имарсиорнерм илинниарф сулеқатигеққиссаарлугу илинниарсимассутсикку қанунатсин пиареерсимавугут тааккуа қулаккеэқаартиннагит аллориаққиссиннаангилагут кися исмақатигиллуиннарпаа сулиассақарфисуугалуарторлууни нунатсин акисуссаафигилиссагитси писариақартиллуиннарпарпут сулиассақарфиуп анингаасан сунниутиссартай анингаасарсиорфигисиннаасагуллу тамаас қулааяққаарлигит тассангаанилу пилерсаарусиорлу та суут нунатсинни илуақутаассуссат сиуллиутиссаварпут Anna Wangenheim agereret med Tille Martinussen. Jamen, vi kunne starte med at sikre, at vi får noget samarbejde omkring, at hvis man er grønlænder bosat i udlandet, så kan man ikke få lov til at fiske som grønlænder i 2 år. Så derfor så er der faktisk mange af vores dygtige unge fiskere og officerer, som ikke har adresse heroppe, men som faktisk er i Danmark. Det er den ene af tingene. Det andet er i forhold til at hjemtage Søfartsstyrelsen. Det skal vi da ikke. Vi skal da sørge for at ændre lovgivningen, så vi ikke får mere administration og flere penge herop. Danmark vil gerne samarbejde. Det har de vist på rigtig mange områder. Det er fuldstændig rigtigt, som nogle af de siddende har påpeget, at det er jo et spørgsmål, om vi får gjort opmærksom på det her område. Og så synes jeg også, at vi skal gøre opmærksom på, at vi faktisk har rigtig mange unge fiskere og en hel masse trålerejere i dag, som er hjemmehørende og som tager uddannelser og som dygtiggør sig. En del af det handler jo også om, at vi får et ordentligt uddannelsessystem heroppe, og der er faktisk også ofte, at vi både har færøske og danske undervisere heroppe. Så et styrket samarbejde, som er til gavn for Grønland, og vi ikke får lavet regler herhjemme, som spænder ben for vores dygtige fiskere i udlandet. Det er i hvert fald noget af det, som man kan gøre nede fra Folketinget af. Tille Martinussen, Rønner.
Atassumit arnanguaq Jeremiasen. Ja, abeqim qoyana. Siullertut immaat oqartutsaaffi ilangivaat sumikkaluuttarin partiim akerleristigisinnaaguniangisarput. Aalisartertaqaqaangut imarseertoqaqqaangut inistitsarpu pingaarneq immamiippo. Imalin aningaasarserpu pingaarne immamiippo. Eqqarsaatigisatsaarput naammattinik angallatsinnaasin sulisqarnitsaq. Pingitsersinnaagunangilarput namminilivikkaluuttalinniit алланингаанниит икернеқарнитсарпут пингаартимик экспорт эққарсаатигалу канаматас Имарсиорнеқ уна таава эққассисилааси. имарсеернам тунгатиллуга атерситигинеқарпа аама савалиммиит наммин тингерерсимагаат савалиммиит нуна анникиннеарсуу нунатсиннингаанниит эққарсаатигалу соорла арктиск командут нунерпут наккути имартарп наккутигисариваа тамаккунуунатингит илисқарнитсақ аама инисуттут атта исималлиитигисаттата илинниақарнитсаат аннертиими сиуарсартаариақарпарпут оқариартараттами намминиливиккусуллута пиарерсарнерит ааллартиттаариақарпагут оқартутсааффик тигингиккалорлу Atassut akereerma tamarmillu partiоqaasqareermata apeqqitseqartissaq tortia. Ja, tassa Jens Petersen pluktilskuit nuungasunut apeqqutaqarniarpoq. Takanna. Suqqui. Tanmakkimingaani nunatinnut ikiorsuutuis naartartut plortiskuum taanaqartarput. Tasami takkua eqqaneqaangata assiingittutigut nunatinni eqqanaqartarput ila uqaluttut aningaasat atorunnariartorneqassaput qallna aningaasaat ila uqaluttut qallna aningaasat perniarlik ila uqaluttut qaffanniarlik tassa kalaalnaani innuttaasu aamma taakku plortiskuit uqaluuseqisarpaat uа aamma qaartanni arlaleriarlunga eqqarsaatigisarpakka aningaas taakkua qaloq iliorniarpisigit polkitingimut sassauussi atornarniarpaat imaluunniit qaffanniarpaat imaluunniit milisikiartorniarpisigiit imaluunniit qanoq tassimi aningaasaq inuunitsinni pingaarutileruussuuq taamatut naatsungaami uqaatigaluu Qoyanaq. Apeqqit imapaasissavara aningaasat oorit. Kuit plortiskuit amerlineqarniarnersut imaluunni taamaaginnassanersut imaluunni milisikiartuarniarneqarnersut imaluunneqarni iliortoqarniarnersut. Naakinnatsisartuniinerigaluarteq taana naatukullammik nakhasiinginnitsinnitsigisinnaawарпут. Uangu атассумингаани сулистигинтаатсин намминерсернерм инаtsip исимақатигиннинниитигинеқаққиннитсаа аамали қаллунаат аниаасқарнерм инатсаан Данмаркима аниаасқарнерм инатсимми калааллуннаат ерсаариннеруйутсуангитсас оқарниангилунга анинаас қатсит питсарсиарерусуннерлитигит кисиан оқарпугут анинаас питсарсиарсиннаасангут тамаасаасиннерлингиллиинниит илуутситсавагут Aningasen tungaseq inatsartuniikaluarteq. Ja, Kemnitz. Brianna, tak for spørgsmålet. Jeg synes, det bliver lidt sådan en ensidig diskussion, når vi snakker om bloktilskuddet. Jeg synes, det er vigtigt at tale om, hvordan kan vi skabe flere penge herhjemme. Vi taler alt for lidt om erhvervsudvikling. Jeg kunne godt tænke mig, at de liberale partier herhjemme, de talte meget mere om, hvordan skaber vi erhvervsudvikling herhjemme. Og det, man kan spørge, det er, hvordan vil vi i Folketinget være med til at skabe erhvervsudvikling? Det vil vi gøre ved, at vi sikrer, at der kommer endnu mere turisme. Vi skal have endnu mere gang i råstofområdet. Jeg tror, når EU skal etablere et kontor her i Nuuk, så skal vi stille nogle krav over for EU, fordi 78% af de ressourcer, som der efterspørges i EU, dem kan man finde her i Grønland. Så muligheden for at få EU, for Danmark og nogle af dem, vi samarbejder med, også USA, til at komme på banen, det tror jeg er rigtig vigtigt, så vi kan skabe nogle erhvervsmuligheder herhjemme. Det handler ikke om bloktilskud. Det handler om, hvordan kan vi skabe en bedre økonomi herhjemme.
Det er den diskussion, vi har brug for, og den vil vi gerne bidrage med fra IA i Folketinget. Rønner. IA agisitaraamat agi Matilda der som det bliver tidlig. Agi Matilda der kan. Qoyanar siullermam qoyana apeqqummut tassa imaakkami oqaluttuarisaanерпу такугутсигу таава блокtilskuude qalernikuuvugut Danmarkip imminut pisussaaffilerluni inuiaqatini taasitikkamikkit nunaqqatigulluun taasitinnagit nunarput Danmarkinngussasoq Danmarkimi kommuni tamaayimmik immikku bloktilskuuinnattaramik tamannaam atuutilerneqarnikuununatsinni naalagaafingoriartuarnerput tungaanut massakku takusinnaarput amanamminersornerullut unatsimmi pilersitsitseernerukingorna bloktilskuud unitsinneqartoq immikkut alliartuaartutut ittarnera tassa taamaasillut takusinnaarput massakku pisortaqarfiit pingajuarteruutaat tassa bloktilskuud eqqarsaatigiaanni milliartuaartor tallimaqorterutaa BNP musanilliussagaanni taamaasilluta imma uteqqissinnaarpu aama bloktilskuudi massakku pigaangatsigu uppernarsineqarnererpoq annertunerpaartaa Danmarkimu uteqqittartu taa blå blokki Danmarkimit oqaluleraangami bloktilskuud qaffanniarsiuk nalunginnamikku Danmarkimu uteqqittartoq uagut isumagisussaarput inuiaqatigittut aningaasa kaaviiaartitagut annertusinerussasut inuiaqatigittinnullu nunaqqatittinnut aningaasa taakkutussasut nunarsuarmiuqatitsinnut suleqateqarnerunikkut aama folketingimi aqqutissiusseqataalluta tamanna angussavарput Agi Matilda og Rasrader Tilde Martinussen der kan. Ja, tak for spørgsmålet, og tak for at gøre opmærksom på, at det er en meget stor del af vores stabiliserende del af vores økonomi heroppe. Jeg kunne godt ønske mig, at man sagde, at hele bloktilskuddet gik til velfærd, og så kunne man så bruge det, vi selv tjener på at lave eksperimentale ting, prestigeprojekter osv. herhjemme. I forhold til, om vi vil være med til at forhøje bloktilskuddet, så vil det jo kræve en ændring af selvstyrelovgivningen. Og det synes vi bestemt, at vi er åbne over for. Vi vil faktisk rigtig gerne genforhandle det. Men spørgsmålet er ikke alene de gode forslag, der blev sagt fra de andre kandidater. Det er også, hvordan får vi bloktilskud til at være mere værd? Hvordan sørger vi for, at vi ikke udhuler vores økonomi herhjemme med en masse prestigeprojekter og en hel masse ikke gangbare drømme, men i stedet for at forsøge på at udvikle alle steder. Hvis man gik efter, at alle bygder og byer var selvbærende i så høj grad som overhovedet muligt, så ville vores penge være meget mere værd. Men vi er bestemt åbne for at forhøje bloktilskuddet, da vi synes, at det er en stopklods i hvert fald for udviklingen, at vi ikke tager mod hjælp og mere hjælp. Tilde Martinussen, Rønner, Demokratinet, Anna Wangenheim. Naminersornerluqartus inatsitaana ismaqatiinniutigineqaqqissinnaалluarpoq kisianaam imaapoq Danmarki nunasiaatiginikuummatsigut pisussaafeqarput bloktilskud aqutiariu pilersussalluta Demokratini ismaqarpuu aama akisussaaffinnunatsinni akisussaaffeqalissagutta massakkut danske pigisaani taa aningaastaakkua Danmarkipsipaarutigisinnaassaa uagutsin aam tunniunneqarsinnaana taan aqutaassinnaaru kisiaamu qattariaqarpunga oqariartuutigineqarma nunatsin aningaasarsiorni ineriartortitsinerlu ukkatarinaqarissaariaqaripput tassan oqaatiginarsinnaavaa Demokratini annertoruissuam taan uumateqarfiigatsigu unali aporfiginnarparput inui ataqatiginningaani inatsartutiunaalakkersuinikkult suleqatiginninneq peqangimmat taava tupigisinnaavara sooq folketingim iserniarluni taana nittarsaassutigissamiu taamaammat marloqiusau taana nunatsinni ineriartortitsin aningaasarsuarnerl annertusassagini aam nunatsin inatsartutiunaalakkersuinikkullu suleqatigisinnaasariaqap uanit takusinnaavarput partii IA iluminni ismaqatigisimangillat Anna og Rasrader Hans Enoksen. Tas nunatsinni aningaasat naammattut pigaavut pigaluarpagut inersatsinerpulli akisungaarmat pisariungaarmallu amigaateqartutut misiisumalluta tassa sunataarmi allaffissorneq marloriaammi ingersavoq namminersorluti oqartussaningaani kommuninut allaffissorneq aama taamat nuunnikuuvoq isianni taanna uniffiinagu aaqissuusisariaqarput nunarsuarmi pisuusuteqarnerpaanu ilaavugut aalisagartagut
qeritinariarluit nunanu allanukartaqattaarpagut isiginnaartuinnaallу ta uffa nunani allani isigaluillu takulluillu nalittorsarluit ikeriaannangorlui suliarigaat uagut qeritinarluiavammu allaartippu soonani ineriartornerpu arriilli piumaffiinerulorniarta uutinnut oringortitassagut piusungortittariaqarpagut pituffik qiviaraanni amerikarmiut ukiorpassuarnmai nunaqarput kisianni taamaattaa kileraarutiti iluanaarutigarput qallunaat nunaata amerikkamut niiveqatiginnermitu pinnaannartumi iluaqutigiwa tas aningaasa amertingikkaluarluit uagut maani eqaallisaagut nukittorsaagut pisuussutigut ааllaaviilerutsigit ассерсуутиалугу иумут аалисагарпассуи тунниутарпугут уу намминеқ маани инуусуттут нутаат аалисарнерми ааллартитилиартут тунуллуунит писассаатеқангилагут ислаанермиу инуусутто наапиккакку қалуппоқ хай икингут калаалеқ силаттортариақарпуси писууссутиси аллаун тунниуссоруннаарлуит намминиақунниартигит таавеқ уу тиннингуа анииллуни писуунерунерси такусиннаангуссоорти уу таамаалиорниарпуут Hans Enoksen, idinnuuteqqilerpunga tassa minutsit ingerlapallapput 30 sekundtit minutti affaa periarfissipakkit naggasiinissannut tamassipartiit 30 sekundtit naggasiimaarpusi ainga anna siullisavarsi utaqqit tuulaariarlugu anni Wangenheim minut anna Wangenheim minut 30 sekundtit aallartipput takanna Højner. Nasuerutiginniartiu oqartussaafiit danskippigisaa inerisagassaruyussuumata. Taakkudu inerisagassait piviusungortissagitsit unneqqarissumik politikkiksi suleqatigiinnermik siunertaqartsimik nunatta aallartitaai marluk suleqatigisinnaasariaqarput. Qiviarsinnaasariaqarpugut unneqqarillut tatu assam isaasillita oqarluta Folketinget minua Atlantisk gruppe beqatigalugu oqartussaafi danska kisussaaffigisai inerisartiu. Suleqatigita. Demokratinet Anne Wangenheim permat siumumit aki Mathilde Hødam 30 sekundtit takanna. Inuiqatikka kalaaleqatikka unnumu qineqqusartu tusaavasi kisianni suli nangaaguit Kinaqinerniarnerlugu paasisinnaavakkit Folketingemoqartussaaferpassuit kikkusuleqatigiinniarpat pissutsit aammaqanu pinikuuppat uagusiumumingaani nangaangilagut aallartitarput tanmakkimut suleqatigissavarput kinaagaluarpalluunniit suugaluarpalluun partii allaat siulittaasuuffissaq avikkusupparput assammik isaassinikuvut suli assammi isaassinerput tiguneqarnikuungila kiattoruna partiip assammi isaassineqa 30 sekundtit qaangiupput ap siumumit aki Mathilde Hødam permat taava i inuit adaratiinit Aaja Chemnitz sekundtit 30 takanna. Røyana. Asasakka rinersisartut Aaja Chemnitzimik ataqarpunga. Jeg synes, det er vigtigt, at man er nødt til at spørge sig selv som vælger. Har der nogensinde været fremlagt så klart resultater i Folketinget, så klart nogle visioner til en kommende regering i Danmark? Jeg tror, det er vigtigt, at vi i Grønland er nødt til at samarbejde. Vi er nødt til at være ærlige. Vi er også nødt til at være diplomatiske og se, hvordan kan vi opnå bedst mulige resultater sammen med hinanden. 30 sekunder er gået. Tak. Aaja Chemnitz og rasraramat at det summet Arnangwar Jeremiasen sekundtit 30 takanna. Ja, grønner. Når der er fritingen ned i der var næ, når det er noget tom, at det er ret, der er ret. Som ikke er det er net, i så gaffemme, nu er gaffemme, og hvad når går jeg der, du nu med det net. Der med der kunne gaffe i dag, at det gang, når det er noget, så er jeg gaffet. At sæt nu er så slik mange, at det summet ind i der så, gik der over det så net, så sin nærbanget. At det summet endnu, når mine dog bedritter, i mine snappetitter, så kan der ting op. Der med trinner sit år,
Arnanguaq Jeremiasen berermat taamassakut Tile Martinussen attaviitumit sekuntitraapit takanna. Tak for det. Det her valg handler i høj grad om at få nogen, som ønsker samarbejde. De næste 4 år står vi over for en kæmpe energikrise. Vi har mange store nye komplekser, der skal forhandles, og det kræver nogen, som ikke skal tage hensyn til politikken hjemme i Grønland, men kan erklære sig fuldstændig samarbejdende. Vi ønsker en udvikling i stedet for en afvikling inden for rigsfællesskabet, og vi har allerede samarbejdet med en masse danske partier og også de færøske kandidater, helt uden at være i Folketinget. Vel også inden for en uafhængig stemme. Tak. Tile Martinussen berermat der var nederamit Hans Enoksen 30 sekunder aallartiput takanna. Siulima ummataasa titlernerat suli tusaavara nunarput utertissagiput tusaavara ajukkugata inuiannut allanut nunamanna aqutarput nikorfaffiput tioqqittariaqaripput anersaarlu taanna tungavigalugu inuiaqatikka sulissukkusuppakka aammalu kalaallisuunna oqaasaqaraluarlunga kalaaleqaterpassuakka nikussaaqquakka oqarfialui kalaallit sapiukkunnaarnersit akutissiuk uau sapingilagut aamma qoinaq Taamaasillu taaha kunnernik marlunnik qinequsaarnernaanialissavarput. Nuumi kiu eksamit ataati tassa qisartunik ataatimiitinernaamassivoq apeqqutiqartunut TV-gut apeqqutiqartunut maangaanniillu aama peqataasunik apeqqutiqartunut quyanaq eqqaamallugu ataasingorpat Koena TV-gut partitiulittaasui oqallitsinneqassammata ualeqmannaa quyanaqraatiukkullu tusarnaartusi quyanaq TV-kullu isiginnaartusi minnerungitsumi maaniitusi ualimut quyanaq